sibe nodliwa nodlebe, sibe nodliwa nodlebe, sibe nencoko with the legends. Welcome. Molweni kwi-Incoko with the Legends. Episode number 4 with your host Thulani Class. Isayindwenye, i-platform apho sisakhona abantu esithi bazi legends, abantu abane impact, whether ki-sport, kwezenkolo, ekuhlaleni, inhlobo zonke zabantu ezine-impact ezenza something, who are living their vision, abadlala roles apha ebomini, ngabantu abanjalo siza kubo siye kwizispaces zabo basixelela amabalo abo ngokwabo singakhange thina siwaxele ngokwethu, and get inspired stories zabo, and sincome, it's all about ukunikezela flowers kubo and say, guys, don't stop, into eniyenza inkulu, kukho abantu abajongileyo kuni, so ningacingi for one moment that into eniyenzayo ililize, no. Namhlanje sihleli nabantu abatsha kakhulu because abantu basesesikolweni, but they are living their dreams, and it's not even about money, but it's about the passion. Into abayenzayo is that ilapha kubo bathembe bona, hleli nabantu nemvumi namhlanje, African melodies, abantu abathembe bona to say thina ndizawuthemba le voice yami because lento i-passion apha kum ndiyayithanda. I-episode zethu ndingakalibali niyazifumana ku-YouTube channel yethu Nyamende Productions. Ningene ku-YouTube, ni-subscribe, ni-comment, ni-like. Page yethu ka-Facebook, Incoko with the Legends, same. Follow page yethu, ni-like, ni-comment. Sihleli nelungu le-African Melodies apha uBut Art, welcome Buddha. Alright, Buddha yam. Alright, Buddha man Thulani, the host the show. Yeah, Buddha ku le nto yenu siyayithanda Buddha, umculo. Bensitsho ngexesha silungiselela le interview sithi it's different xa uthetha ngomuntu othengisa something because laa mntu dependa kulaa nto. Thatha le phone ayithenge ngalo price aphinda ayoyithengisa, but with you guys nithembe nina voices zenu, which is you are betting on yourself, so okokuqala i-African Melodies yintoni yona? Buddha, i-African Melodies yi-group singama jitas by 8 sicula i-acapella and kudala ngisiqalile i-acapella kanene umculo njani yayo like i-instrument, okay, siyazenzela ngokwethu, asinidi beat, phuma kwalapha kuthi beat, umculo like uyelelele ngedesoil. So iyafumesha kanjani lento, senje iqale njani lento, banicingi mani masifomshe igroup kwathi niqale njani? Buda khona ngomnyaka if angiphazami ngo-2015 esikolweni cula nabakhona abanye abantwana babe igroup yabo bona qha kuba mna ixesha lihamba ndaziqhelisa kuba ndandiyithanda idesoil, ndaziqhelisa nokwam ufunda la lizo ngomjiti beatboxing yabo. So ke ndadibana nabantu esikolweni mamane bengiceba sicela nje usibethele ibeat yabo, manje ndibabethela ke le beat. Qha kunyaka olandelayo kwafika ke ukukhona umjiti apha kuthi kopitwa ngosiyabonga, wafika la mjiti xa bayena wanibona ke ngoku ndicula nabantwana. Qha yena xa bajongile ngendlela yakhe ngathi bayadlala, wabena umjiti kanti uyakwazi ucula and uyawuthanda umculo le way ngithanda ngayo namculo, kanti naye yi-beatbox njengam, yabona Buddha. So wathi bana nami ke sithi kumba uyayibona abantwana bayandisokolisa kuba ndimthanda umculo, so kunganjani siziqalele into yethu sobabini because naye uyakwazi ucula and uyawuthanda umculo. Ndathi ke mna Buddha kuba nami ndimthanda umculo, ndathi akho ngxaki singayiqala, yabo.
so ke ukusayiqala kwafika umjita wethu kuthiwa ngu-Art endikhula naye wasijoyina saba bathathu ke kwafika omnye umjita we-4 befika naye esikolweni ngo-2016 lo wazosijoyina naye qha wabengabambeki emosheni kuba ihlala kude kuthi engabambeki so waphuma egroupini ke ngoku waqala into yekwaya ke esikolweni kuzopractice for i-competition sabe sihlangana lapho ke singamajita so uMsimane singena sithi lo mzuzu silinde ikwaya master sihlale nje sidibane sicule manje sicula simane kumale kungena 1 by 1 ke abantu kwabe uthanda lo mculo wethu sathi ke usaba ke nani sikuwo ngoko so like yonke lento it's all about the passion ayonto niyenza nje but you know njalo so basically niqale nina as a group because ngexesha uqale na la group mos so basically nina niqale 2016 so 2021 ithi lonto ni 5 years niyenza lento senjo kule 5 years mhlawumbe zeziphi izinto mhlawumbe seni like sezenzekile like in terms of like umculo wenu like into senis achievile nobazi ncinci kangakanani because you know sometimes achievement doesn't have to be ba into enkulu but into nina and feel like no man into ethile sesiyenzile like ni enivuyelayo you know into enjalo okay khona umnyaka andikhumbula nalimo 2018 ifanphazana beske sayongenela i-competition i-art ekuthiwa ngu-up sangenela competition zabe zikhona ezinye groups ba so simane sisenda phaa iividiyo zethu sicele neevotes kabantu bavote ngoWhatsApp basivotele sihambe singena kwezinto sicele ivotes simane siwina ke steps to stage 1 simwinile no stage 2 simane simwina njenge kwathiwa ke kufanele ke yogqibela kunidwa ke uba sinike beat okay then thina siqamba ingoma sicule phezu kwala beat naleyo science still saphuma position 1 kathiwa ke final nide kuba siye phake ngoku siye performa phambi kwabantu kuze ke ukusiphumelela qha ke ungelisho ka sifika pha sifika iholo ivaliwe zonke iholo zapha i-art zivaliwe sayendlini yalo muntu behosta lento samfumana ke waxoxa ne-manager besinayo mosi manager waxoxa ne-manager yethu kwafumaniseka ba ayenzeka ngala ayizoyenzeka ngala mini khona nje into yenzekileyo so la Grootman sathi xa sihamba ke uyafowunela i-manager yathi ba iyaxolisa ngale nto yenzekileyo kodwa ke kucacile ba sithi abayiwinileyo leyo competition cause ezinye groups kwazi khange sikwazi ukuza thina sikwazi ukuziduba saye yathi ke la Grootman ba siwine phaa i-studio mic yathi baza sponsorisha nge tracksuit zabo eleke siya performa kulo ndawo baza sinibisa tracksuit kanye izikipa zabo bathi ke baza senzela no music video so ngoku ezinye zazo khanga zenzeke kahle kodwa but i-studio mic sona sisenazo wow yes kulento benisithi ba i-achievement ayonto i-achievement iyona nto na wena uthi umuntu wenza lo ukuthi at least I've accomplished this you know and for wena uthi ba nivele ninyuke beat ningene kulo beat you know lonto leyo because benisitsho ngexesha siprepare le interview like music une art phakathi kufuneka some sort of art ke ndibukele kanjonge i-idols fumanise ba understand into zithetha ezijudge kucula ngesusu kwathi ngoba understand but say understand that le ithethayo ba like ba ninikwe beat like wena uyayazi ba uyi beatboxer so I'm like nibancinci Grootman like effect of the matter that ilizwe lethu ta especially abantu abatsha bananokwenza you know now abantu abatsha bakhoyo ngoku even kwi-area zethu bahlele ezikonini bayatshaya benza yonke lento so mhlawumbe ucinga ba mhlawumbe yintoni unobangela wayo yonke loo nto leyo bekanti namabhara ta fact funeka sizithethe inyani ta so yintoni mhlawumbe ucinga ba abantu abatsha like abangela babe ngabaphara benze zonke izinto ezi mhlawumbe wena usentsho ngoku kwakho ucinga ngokucinga kwami nabuda le nto yenziwa kuba abanye mhlambi bayeke esikolweni umuntu ayeke esikolweni okanye umuntu uchomi mhlambi naye chomi yakhe mhlambi engaphethanga kakuhle kokwayo umuntu aphele mhlambi jaya ke ngokuhleswa yini yenzeke endlini and then ke ukaphele ke ukufaka nechomi yakhe iyanwenwa ke nayo le chomi izafaka ezinye ichomi zayo so uphele ke abantu bengenanto kwenza ke umuntu ayeke ufunda
khetho hlala emakwarakwareni icela R2 chayo ke ngoku so nokwethu sizama ukwenza besicula nje besizama uphelisa lento sibona siba noko inako banako umuntu bazenzele into yabo ngaphandle koyenza into ezimbi umuntu achayo kanye aqhekeze kanye athini uzama uzikhuthaza apha ebomini ningacinga ba lento niyenza incinci into ngokuthetha ba sizama ba umuntu abe lento kwenza itlonto leyo in a way ngandlela ithile nincetsana no government because the government is crying day in and day out about the crime about the drugs but xa nisithi nina come guys because umculo umuntu angafunda umculo but bayebenosondela like kubantu abafana nani ba ayazi ba beatbox yonke acapella whatever you know so like lento nisithi ba ukuzisa abantu like le platform yethu ngabantu abafana nani abenza something good you know xa nizawususa umuntu omnye kwa uthi izatama sakufundisa umculo not because of kuzawubhataleka kwathini because of passion you know sigroom isizwe sisebenzayo you know like yazibabuda nini group nibaninzi xa usebenza nibaninzi like bakhona lanto because abantu abaninzi abantu ngelinye ixesha xa basebenza bonke ne ngelinye ixesha sifuna into ezingafaniyo ngexesha eliyi-1 you know so ngubani mhlawumbi la bhafa ikwazi unqanda mhlawumbi xa kunyuka i-emotion ba omnye ufuna le so ngubani la mntu ukwazi ushilda ba yimante ya apha egrupini mhlawumbi ngubani okwazi ushilda la kuyibhafa sayi okwazi uthatha but ndingathi sonke man like siyakwazi thina unqandana ngokuba amaxesha esixabani kube ngathi igroup iyaqhawuka kodwa uzaphinda ibuye yonke la bekhona eyi-1 ama-microplans man asiyeke nani siyenzayo man masihlanganeni njengamajita siqhubeke nalo into yethu because siyayifuna nathi impumelelo ekuhambeni kwexesha wow masiphumuleni nje kancinci sabuya ngoku sibe nencoko with the legends sibe nencoko with the legends. Welcome back sisibuyile kwakhona sihleli nelinye ilungu le-African Melodies uMihlali kwi-page ka-Facebook incoko with the legends follow like comment ku-YouTube channel yethu incoko kwi-channel yethu Nyamende Productions follow like usubscribe zonke episodes zethu sifumana khona no Mihlali shobo athi ngobe lapho ke wayichaza yonke lento so indenza ndifuna umbuzo about that like kuyo yonke lento niyenzayo you know i-support in terms of i-support like inxaso like around you know ikhona mhlambi i-support like nisifumanayo you know whether funding or studio time yonke lo ndlela futhi umxelenyana support us na support ngoba le competition bethela ngani kwathi belapha sisa bethe kunaba transport sazama ayalonga umuntu nemali sazama councilor wethu ngani lethu robert yethu 45 sambhalele letter basicela inxaso ye-transport into yakhe zangasiphelele kakuhle wathi abantu abazokwazi uyenza lo sabona ba support asinayo xa singayifumana ku support umuntu community phethe community qoba support asinayo so support lesinayo but kuzawulunga man ngingayiki man so like like in terms of like lento niyenzayo zindoni like enifuna like izenzeke like iminqweno yenu like ukubheka phambili kodwa into sifunayo thina sifuna ukukhola siphumelele njengabanye abantu like the soil bonke abantu aphezulu bamsipa sezimalini like asifuni imali but sifuna nje ukukhulisa thina sibe saziwe ngabantu itheni like umculo lo nenze album what is singles ikhona into out there like xa mhlawumbe kunofika lo muntu athi okay guys what are you doing I'm willing to help like into ninombonisa yona in terms of like into eniyenza kwangoku single lezithu esenzileyo sizama ukwenza album sinaqaloni but kusabethekala kwi-equipment central singles nisipusha ndani sikhupha sama kwa indawo zithiva kutsha kwa record zwapha siyaya siyokwenza phana singaphinde indawo sipha sifundile so nje like abantu xa behlala bafuna mhlawumbe ukunibhukisha like nizoba perform like ba nifumane kanjani asiyafumaneka ku Facebook
onine-page sinayo ipage Facebook. abaxelele nge-page Siyafumaneka ku-Facebook African Melodies. Uyakwazi usifumana phayana naku-WhatsApp. yeah Inamba Yeah, no. but siyafumaneka ku-WhatsApp. Ikhona khona phakathi ipage yethu inamba yethu WhatsApp. so nivile man guys like page African Melodies. Yeah. African Melodies. aba bantwana batsha benza something abayithandayo bathi into abayidingayo just support qha abantwana batsha abangafuna uma ezikonini bacela i-2 barobha abantu lento ingumculi lapha kubo besithi uathi unantsukele ilungu labo besithi lento ivele siyenze nje i-beatbox into esikwazi uyenza base bancinci bangaka but they believe in their visions and yonke lento God given visions abayenzi kuba bebeyenza nje for the sake of doing it but bayayithanda nangu umzekelo nabe isitori sabo esibhlungu basifumana nix government nabo bantwana corporate nabo bantwana bafuna just support bafuna uba famous abafuna uba ntoni qha bafuna just support sigrume bagrume abantwana ayinawuphelela kulento bayenzayo iphelela apha qha banida like i-track suit banida like i-studio kuwe yonke umuntu obukeleyo okwaziyo unceda nansi African Melodies bantwana abancinci because bangumzekelo ba nansi impact abayenza and they are willing to say nabanye mabaze bazobafundisa lento bona bayinikwe isiphiwo ayizo legends xa benjalo ke ngoku because eyona mistake ngifuna ningabi nayo bantu is that asisibantu kuba sisithi zi-legends khona naba abantwana abancinci but bazi-legends in the making 10 years to come bazabe bezizinto bezi already i-impact abayenzile izabe inkulu already ngobe ndibabuza ngalo mculo bandicacisela hayi acapella buda like already lento lapha kubo bayayifila ayonto nje passion kunideka lonto qha isupport into abayinidayo bancinci bebangaka basafunda abantwana banidi guidance umuntu ozabagayida kakuhle qha siyabulela montazi man like ningayiki tazi niba ncini njalo ningavumeli izinto ziniphazamise but nasesikolweni because kufuneka nibe able like time management isikole ixesha lesikolo ixesha lomculo ixesha so that yonke into ibe na balance zizabaninzi izinto ezizawudibana nani like ontanga benu yonke into but nina ningayeki tazi naso wazilala nini lapha kule show kuba ndifuna niyazi ba ukuba kwenu kule show funeke niyazi ba nine impact eniyenzayo tazi ayo joke sizisabantu abanjalo tazi abane impact niba ncini ngaka yo umuntu omtsha naba abantu abafiki na ki-20 abantu abo already sebedlala i-role zabo ebomini bayazile number 1 ukuzazi bungubani ukholondoni kwelizwe futhi lonto ufaka ubelieve uyikholele ufaka i-effort izaba useless nokuba uhlale uthi awuzazi then waste space hlale nisitsho qho abantu sibazisayo kule platform yethu ngabantu abadlala i-role zabo abayaziyo bandikholondoni kwelizwe naxa futhi xa ndihamba yintoni endizayishiya ngasemva kwenzela abantu abangazemva kwam banyathele kula manyathelo besendiwenzile mna akhe siyophumla again sabuya Sibe Ngoko with the legends. Sibe Ngoko with the legends. Welcome back. Yeah, another segment. Ngoko with the legends. Behleli sahleli phofu ne-African Melodies. Bafana abancinci abadiscoverishileyo that bona banesakhono sokucula and futhi ngesakhono bangatshintsha impilo zabo nezabanye abantu baxela ngestruggle abajongene naso into abayinidayo abantwana yi-support qha
wena muntu obukeleyo ucinga uba ungabanceda ngandlela nangaphi na, banid i-guidance, banid i-support, you know, just ba amaphupha abo angapheleli nje emoyeni. Because it's so sad that ufumanise ba amaphupha avela aphelele emoyeni because of akho support ikhoyo in terms of government, corporate, kuthi thina abantu basekuhlaleni siyibukeleyo le mbewu isakhulayo. Nansi into esiyicelayo nje kubo kuni now uyivala le nkqubo yethu ba ishow yethu bazasinika nje something nice kwezinye nje zengoma zabo African Melodies kuni man kanisivalele nje kamandi kubo impi yamadoda ipe inwes namavamfet inwes nayinikezeli bilo esnayincamiyo bathi impi yamadoda ipe inwes namavamfet inwes nayinikezeli bilo esnayincamiyo ndizothatha ibhatyi yam ndibeke emqolo mama ndiyonyuka umangona ndiyokhangela ivangelo ndizothatha ibhatyi yam ndibeke emqolo mama ndiyonyuka umangona ndiyokhangela ivangelo Ngihambe awundiye empumelelweni empumelelwe sihambe asiye empumelelweni thina empumelelwe umama wangithwala seswini mama bathi konke okudingayo kuthola kimi uyohlezi uyintovukazi kimi mama ndiyabulela mama unandiyathembisa mama wami wena wawusiva ngendlebe zami unandiyathembisa mama wami wena wawusiva ngendlebe zami oh mama oh mama oh mama zapapa oh mama oh mama zapapa bambele uzungalahli themba bambele uzungalahli themba bambelela enakusemhlabeni manyembeza skoki as long as umphefumulo usadibene nenyama lempa ikabeli lempa skayiqedi daga mama daga tata ebati yimbi yo aipeli ebati yimbi yo